Anino hindiiddo dunanna minuno hindiiddote gede waa dunannae mereeroho qarru aana hee'reemma mancho. Anino bashsho loose galoomma mancho ille mudhe lalu qaseo widoo burdichu uweennae hakkuyi aanaa hige lowo xibba ikkeennae shiimammaadare xinqi're galeemma mancho ikkoomma. Lowo geya hagiirru bati'rino dassi yee halaale iima uulla dandiino Magani maassi'ronsa. Lowohunni hagiidhe xa isi loosamikki inde loosamino gede asse lae noommo hagiidhe. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Fayinaansete Biiro Sooreessinna Jireenyu Paarte Mereerima Komite Miili Dokter Araarso Garramuhu tenne yannara xawisino garinni, Mereerimu Sidaamu Zoone xaphooma massagaano qajeelsha adhitanni keeshshitinotanna kunni gumulshira haqqu kaashsho kaasatenni gumulloonnita buuxisino. Qajeelsha uyinanni qoqqowu deerrinni gobbate deerri xa hee'noommohu Mereerimi Sidaami Zoone giddooti. Lamalu woradi xaandowaati. Axxiqaalay ammeraare qajeelsha adhitiyo teyoontinke barraati. Xaphishshu barra ma assino yinanniti fultiyo iskeejule no. Umiti wona haanju harumi kaashsha ille'ne la'owa assinoommo. Hakkoye towaante latisa hasiissawo. Dokter Araarso ledoteno, mannu roduuwimma halashshate, qarraminoha kaa'late baalunku halama hasiissanno yee, tiiu fooliishshonna kalaqaanchu wayinni afi'nanni hagiirri lowoha ikkinohura baalunku halamanno gedeno xa'mino. Xa hee'noommohu qarrammo mannaati. La'ininte gede kuni manni qarrammoho, eo dafi'rinoho, shetinoho. Gini xa noo manni quchumu gashshootino ikko ninke dangoommorino kaa'lamme tenne mancho tenne maate mine soorra umise hashsha goxicho uyitawo atera. Beeqqine ita dandiinummoro hasi'noommo soorro daggawo, mannu heeshshono soorrantawo. Kuni mine mine calla agura ikkikki ittaworeno qaaga hasiissawo. Yirgaalamete quchumi kantiibi kalaa Derrese Alamu isi widoonni, quchumu gashshooti anga ajino manna irkisate lowo looso loosanni sainota kule, konne dirono addi addi dagoomitte tantano horonsi'ratenni irko assate mixi'ne loonsanni hee'noommo yiino. Noo maate tonnu mini manni ali maate mitto mineeti heedhannohu. Anga ajino mannaati heedhanno heeshsho addinta mararsitaate. Muli yannanni quchuminke gashshooti gede haaroonsine goxxaawano ma'nate cimmire firaashete hattono wolootare hasiisaare xa leellanno qarra qannasa dandiino. Diru dirunni lemuu mine tenne likke qannansayi ha'niro wole widoonni maa kalanqayi hee'noonni yaate umosi dandaanno qansicha umosi dandaannoha kalaqa yaa dammo mootimmate gedeno kaaliiqino baxaa loosooti yaate. Jireenyu paarte qajeelsha adhitanni keeshshitino lamala woraddanni gamba yitino massagaano konne haqqu kayishsho kaasansanninna hattono minu akkalinose amara mine haaroonsate hanafo beeqqansanni hagiidhinoommono yaanno. Qansootunnita halaalaancho taje borreesse amadate yannitte tekinolooje horoonsi'ra jawa irko assitannota Sidaamu qoqqowi hasiisaancho ikkito borreesso ejense egensiissu. Ejense qoqqowu giddo afantanno mitto xibbenna ontawo ikkitanno handaaru ogeeyyera tekinoloojete reekko qajeelsha uytino. Teshaale Tunnushihu odoo qixxeessino. Qansootunnita halaalaancho taje garunni borreesse amadanna maareekka gobbate amandoonni miinju, poletikunna dagoomittete handaarra loossara jawu qeechi noose. Konne looso lifixanna ollohinoha assate yannitte tekinoloojenni irkinse loosate ragaanni handaaru ogeeyyera qajeelsha aa hasiissinnohura gobbate deerrinni afi'noonni irkonni yannitte tekinolooje uduunnichinni irkinse ogeeyye qajeelsinanni afammannita Sidaamu qoqqowi hasiisaancho ikkito borreesso ejense qaru dayrekterichi kalaa Taammene Tasammihu coyi'rino. Federaalete mangistenni xaphoomu qoqqowoho noo olluubba baalate iillitawota taabileete kaa'lote afi'noommo tonaa lame bixxille sase miiliyoone birra guddino uduunnichooti afi'noommohu. Kuni uduunnichi kayinni ranke bashsho uyineemmo horo dagankera uyineemmo owaante rahotenni uyineemmo gede assanno uduunnichooti. Konne uduunnicho kayinni sammi yine uyina didandiinanniho, qajeelsha uyinanni bareeti techoti. Tenne bare beeqqinohu umi miraafera xibbenna ontawo mannaati beeqqinohu. Xa xibbenna ontawo taabileete fulte loosoho toossawo albaa fultinote ledo hatto hatto assinanni xaphoomu olliira iillinsheemmo huneeti injiinkero baalankawa iillinsheemmo wolqaati anganke nooti. Konni albaanni qansootu taje ikkito borreessinanni dangoonni gari yannitte hayyonni ikka hoogasinni hajamaanote hasatto kasseenya buuxisate ragaanni lowo mitiimma xaaddanni dagginota kule, aantete loonsanni loossara ogeeyye qajeelshanna addi addi loosu uduunne wonshatenni dagate horo buuxisiisate loosi kaajje sufamannoha ikkinota dayrekterichu lede qaagiissino. Tekinoloje xaqqa'manke umo woraqatuyi loonsanni loosi mittu manchi kunete borreessinannihu sajjuu sajjina ontu shoyillawo daqiiqi geeshshaati guddaho tini mittu manchi horo afi'rannohu mare owaante afi'rannohu. Xa kayinni taabileete xaqqa'minanni wote tenne tekinolooje giddo e'ne ka'neentinni looso hananfeemmo wote tonnunni tonaa ontu daqiiqi geeshsha callaati keeshshinannihu. Kuni yaa mayyaate? Latishshu aaninni kae daye borreessamay noohu rahe latishshisira hige haraarichooti. Woxu wolqa qannansay, woraqatu hitimate qannansay lowohunni yannanke gatisa dandiineemmo. Ollaaho borreessinannihu bayicho borreessamay hee'reenna ninke baeao serverete eo hakko calla ikkikki federaalete haranno. Wolu mittu rasiisaar nookkiha. Konni daafira xa albange ha'nanni hee'noommoti harinsho Itophiyu giddo baalunku Tophiyaawichi borreessame afaminoha ikka hasiisanno. Higge awaajjuno hatto xaaddanno. Uurrinsha dagoomu looso injiinohanna jawaatinoha assate ogimmate loosu uduunnenna mannu wolqa wonshate looso kaajjishshe loossanni noota ikkase ejensete layinkinna mannu wolqanna womaashshu gashshooti handaari sooreessi kalaa Abraham Baraarohu odeessino. Baalante olluubbara mawaaqire heedhanno gede assineenna hasiisaancho ikkito ogeeyye heedhanno gede assine annimmate xa'mamooshshuno noo garinni konne looso loossaata baalunku olliira ogeeyye kalaqate loosooti xa loonsanni hee'noommohu. Tennerano kaa'lannonke gede konni albaanni konni loosira qaxarante heedhe kayi loosu giddora e'inokkiti lowo ogeeyye no. Xa woradahono ikko mito mitowa olluubbate loosu giddora e'inokki ogeeyye no. Tenne ogeeyyeeti xa anganke noota balanxe wole gobbayidi haaro eessate albaanni anganke noo ogeeyye 670 ikkitawoti hasiisaancho ikkitora qaxarante ogeeyye noona tenne ogeeyye xa loosu giddora eessate loosooti. Qajeelshu beeqqaanono konni albaanni loossanni daggino loosi looso lifixanna jawaatinoha assannoha ikkikkinni yannanna wolqa hattono uduunne gudanni keeshshinoha ikkasi kulte xa kayinni yannitte tekinoloojenni loossanno woyte dagate uytanno owaantera qajeelshu lowo injo kalaqannonsaha ikkasi hedonsa uytino. Bashshoonku noo mazgawinni sase karboonenniiti loonsannihuna adhawo yannano lowote. Tini kayinni tekinoloojetenni fixinetetenni mannaho horo aate dandaanno uduunnichooti yaate hendanni. Onte hajo aanaati loonsayihuna ontenti hajo mitte mittu mazigawi aana worrayiti sase sase karbooneeti. Hattee sase karboonera borreessinayiti karboonete ixirate hoggawote umosi qarrammayiti keeshshinohuna xa kayi tenne tabileette horonsi'nayi wote mite borreessitaati ooso eelaanni nooti olluubbate yannansa agarte xibbu dirira ikkawo taje tenne borreessinayitino yannase marte hajo la'aawa iillitanna bikinateno ba'aakki gede assate lowo kaa'looti nooti taate heedhaae. Sa'u lame dirrara Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro Meeristoop Itophiya yaamantanno mootimmannita ikkitinokki uurrinsha ledo halamatenni maatete damboowishshi xagga shiqonna ogeeyyete qajeelsha aate aana illachishshe loosasenni handaaraho soorro leeltanni noota xawinsoonni. Meeristoop Itophiya yaamantanno uurrinsha qoqqowu fayyimmate biiro ledo 2015 maaro dirinni hanaffe loossanni keeshshitinotanna xaa geeshsha loosamino looso keennoonnihunni soorro leeltinota biirote xaggatenna uduunnu shiqo dayrektere Dukko Wosen Zelleqeti xawisse aanteteno roore soorro abbate halammetenni loossannota huwachishshino. Uurrinshate Wodiidi Sinu Borro Mini loosu harisaanchi Saamson Dubbaalehu Sidaamu qoqqowira amuwunna daaimu reyo ajishatenna amuwu fayyimma bowirsate hattono gobbate miinju ledo taaltinota ila heedhanno gede assate maatete damboowishshi aana illachinshe loosate ledora handaaru ogeeyye dhuka kaajjishateno jawa hixamanyanni loonsoonnita kulino. Aantetennino mite mite foonqe taashshatenni konne looso lende sunfannitano buuxisino. Battalate beeqqaano mereerinni mitu mitu coyidhanni uurrinsha uytanno qajeelshinna owaante lowo soorro abbitinota xawisse, soorro lede sufateno loossannota kultino yee riippoorterichinke Asiraat Abbebehu odeessino. Jeefoteno ispoortete odoo widirenge sa'neemmo woyte kalqete deerrinni hawadi yannara lekkate kuwaase godo'laano hidhate dikko iibbite afantanno. Ingiliizenniti Arsenaale riikerde ikkino waaginni 150 miiliyoone pawundenni Westihaami Yunayitidenniha mereeri xawi godo'laancho Deklaan Rayisi hidhate sumuu yitino. Xaa geeshshano batinye godo'laano mitte kilawenni hirante wolewa hadhanni leeltanno. Tekaane Tesfayehu tittiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Ingilizete Pirimeerliigeti Liverpuule dikkote giddora balaxxe eatenni Birayiteninna Hoove Albiyoonenniha mereeri xawi godo'laancho Arjentinu qansicha Aleksi Makalisteri sajjiina onte miiliyoone paawundenni sase lamala albaanni hidhitino. Liverpuulennihu mereeri xawi Giini gobba godo'laanchi Nabi Keita baatooshshiweelo Jarmanennita Werder Bremene harino. Hattono Beljeemete gobbahu Leester Sitennihu mereeri xawi godo'laanchi Yuri Teelimaansi baatooshshiweelo Aston Viilaho malaatesi worino. Pirimeerliigenniti Birentifoordi Jarmanete gobbanna Firaybergi kilabeha albiidi masmari godo'laancho Kevin Sheedi lemiina lame miiliyoone paawundenni woxese assidhino. Birayiteninna Hoov Albiyoone Liverpuulenniha sajjiina lamalu diri mereeri xawi godo'laancho Jeems Milneri baatooshshiweelo afidhinoha ikkanna, Watifordenniha albiidi masmari godo'laancho Biraazilenniha Jawo Pedro sajjoo miiliyoone paawundenni hidhitino. Ingilizennihu mereeri xawi motore tonaahonsu dirihu Juudi Belingaami Borushiya Dortimundetenni Reyaal Maadiriide eino. Reyaal Maadiriide Belingaami hidhate xaara settayina sette bixxille onte miiliyoone paawunde Dortimundete baattinoha ikkanna xaphoomunni lendannihu ledo xibbenna tonaa onte miiliyoone paawunde geeshsha ikkannota kulloonni. Reyaal Maadiriidete mine lee diro keeshshate sumuu yiinohu Belingaami onte kiiro uddire Saantiyaago Bernaabo godo'lannoha ikkanno. Ingilizenniti Cheelsii Faransayenniha RB Layipzhigete kilawe goolete ugaaxaancho Kiristoofer Nikunku ontayina lame miiliyoone paawundenni jirose assi'rino. Jeefamino Bundesliigu heewote dirinni lemiina onte godo'luwanni tonaa lee goola kiirsiisinohu lemiina ontu dirihu Nikunku Cheelsii mine xaaddinota goole eessate mitiimma tiranno yine agarranni. Cheelsii godo'laano Nigoolo Kante Saudi Arebiyunnita Al Itihaadi baatooshshiweelo harinoha ikkanna, gargaraanchu Kaliido Kulibaali Al Hilaali hattono goolete agaraanchi Edowaardo Meendi Al Ahili xawo assinoonnikki waaginni hadhino. Wolu Cheelsii godo'laanchi Maateo Kovasichi lemiina onte miiliyoone paawundenni Maanchister Siti harinoha ikkanna, Siti dawommohu waanca qeelateeti yaatenni malaatesi worihu gedensaanni coyi'rino. Arjentiinunnihu Liyonel Mesi Pariseni Zhermayinetenni, Ameerikunnita Inter Miyaami, Faransayennihu Karim Benzema Riyaal Maadiriidetewiinni, Saudi Arebiyunnita Al Itihaadi, Porchugaalennihu Ruben Nevesi shoolina onte miiliyoone Yuronni Wolverhampitenetenni Saudi Arebiyunnita Al Hilaali hadhino. Riyaal Maadiriidennihu Maarko Asenshiyo shoolina onte miiliyoone Yuronni Faransayete kilabe PSGra godo'late sumuu yino. Maanchister Sitihu mereeri xawi godo'laanchi Ikayi Gonduhaani baatooshshu nookkiha Kaataloonunniha Baarseloona harino. Sajjiina lamu dirihu Gundohaani lame dirrara Nu Kaampete godo'lannoha ikkanno. Ingilizenniti Totenhaam Hotispere Ixaaliyunniha Impooli kilawe goolete agaraancho Gugileemo Vikaariyo xawo assinoonnikki waaginni hidhitinoha ikkanna bero kayinni tonne kiiro godo'laancho Leester Sitenniha Jeems Madiseni shoyilloo miiliyoone paawundenni hidhitino. Sa'u dirranni baxxinohunni Tayixe godo'laano hidhate dikko giddo baqqeenyunni beeqqitanni nooti Arsenaale xaa geeshsha lame jajjabba godo'laano hidhitino. Mittu barri albaanni Chelsi kilabeha albiidi masmari godo'laancho Jarmanenniha Kai Havertsi layina onte miiliyoone paawundenni hidhitinoti Arsenaale techo kayinni rikeerde ikkino waaginni xibbenna onte miiliyoone paawundenni Westaamenniha Deklan Rayisi umiseha assi'rate kilabete ledo sumuu yitino. Xaa geeshsha xibbenna lamalawa miiliyoone paawunde lamu godo'laanchira calla fulo assitinoti Arsenaale woloota godo'laanono hidhate millissanni afantanno. Godo'laano hidhate dikko giddo qiidado millimmo assitanni nooti Maanchister Yunayitide, Chelsi kilabeha mereeri xawi godo'laancho Mason Mawuntinna Birayiteninna Hoovi Albiyonenniha Moyises Kayiseedo hidhate millissanni afantanno. Duummaaddu sheexaanna irkisaano kilawete annuwi Gileezerootu kilawe agurtannonna woleho hirtanno gede keeru dira assatenni xa'mitanni afantanno. Jaramanenniti Bayeri Munike Ingilizenniha Totenhaam Hotisperete godo'laancho Hari Keeni hidhate settawu miiliyoone paawunde shiqishshino. Godo'laano hidhate dikko aantanno agannarano iibbite sufantanno. Ayirradda aattaanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummohu Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.